Ni panguluoni soadana lau si baenon hi tangi yang kimadama namandongani oton ringhu asa tunghi pasoman ora solina sangkap ni rohami asa tunghi pasoman ora solina hanggiat madapot muaman sangkap ni rohami Martahun-tahun hitana mardongan mulai siang sma satu tamat kuliah marjanji dohita ikon saut hitana dua unangmu ba unangmu sedia kepada HP balik nadirim miroha mubadoroham tung dapat pagawe negeri mi gabe mailaho mardongan-dongan doho tau hala guru honorau hihuta tubuhanmu unang manian gabe mandao hosiana gabe songon nabi seati ho marohaki au tadi sadari ho bagas ni holong kisah lelengan dan tarik kononmu sasadao
putus beta saunari hubungan ta semar dengan peta hitana dua nunga bulus beho di pikiran ki asauna lalap hacit bero hakko.
Quando kudo hatam maradofona Nunga husumpahon betu diriki Ubaloko nama hosian rohaki Sogo pero hamani keputusanki Boto amatan, boto amando audisi Dibahen hosa hirang gabena forse Putus nyambung hubungan tadi bahen ho Masam do cara mangido mafotuau Alay molo sahali
dengan